SMK kelautan di SMK sebelum pasar baru ditanyakan sih pasar Matu Madura Nambok. Nah, cuman masalahnya di sini alat yang dikirim sama padahal mestinya ada itu. Iya, cuman dinas sebenarnya kita menyediakan power supply, cuman dinasnya kemarin cuma minta kurang. power supply, jadi dia hidupnya bukan sama sekali. Iya, dia harus makanya power supply. Tapi kalau saya setelah pakai aki kan bisa dong. Aki itu bukan itu, aki itu hanya Masuk dalam power supply itu bagaimana transisi Power supply itu. tidak bermain di dayanya. Bisa tadi pakai power supply lagi. Iya, harus begitu. Supaya dayanya itu normal. Normal gitu. Iya. Jadi ini tuh kabel. Terus di situ harganya 8 juta. Tapi adanya yang murah kok yang Tapi itu setiap bulan beli. Daya. dia Sama saja. oh ternyata juga orang dinyakin kita pesan lengkap verifikasi power supply. Yang pada direct sekalian tuh biarin aja berdiri. Bukan sekalian dia punya dudukan-dudukannya itu. Biar orang iya iya. Lengkap supaya nanti. Wah, sampai tuan rumah tinggal pakai. Ya, tapi saya kalau juga boleh. Ada settingnya dari sekolah Jadi ini di longgangin. Biar enak. Jadi dudukannya juga. Ini yang satunya ini fungsi untuk apa nih? Iya satu dulu. Ini kan saya. Ya, ini buat antenanya. Oh. Jadi ini di dalam ruangan saja bisa, nggak perlu di luar. Oh. Ini buat antena. Oh, itu kita GPS bingung. dan juga kompasnya. Di sini kan ada arahnya. Tidak apa-apa, Pak. Ini tinggal diputar saja. Oh ini sudah bisa satu rumah. Oh ini dudukannya ya? Saya baru Langkah pertama dulu ini tadi ya. Langkah kedua. disambungin ke power Saya tahu supply. kalau ini Kabel merah sama kabel hitam. Sesuai dengan nanti dijepit di sini hitam merah. Cuman ini kan harus pas dulu. Ini sampai bagaimana deh? Ini fungsinya. biasa siaran kalau mau mancing itu mancing, mau diarahkan ke sana. Kompas gitu. Bagus nih sebagai dudukan, nggak perlu digantung-gantung dong. Iya. Halo? Jadi ini kan biasanya ditempatin di haluan kapal. Jadi ini kayak kita nentuin Halo. haluan kapal gitu, bukan nentuin sih apa namanya informasi haluan dari kapal. Jadi ini kalau nanti gerak di situ juga pasti gerak. Oh. Jadi harus Ya, dudukannya paten. kompas kan, karena kompas Iya, elektronik. ini Halo? Iya. normal. Iya. Halo? Sebentar aku belum ada kapal kita. Semua juga belum punya punya Pak. Semua insya Allah. Semua belum punya kapal Pak. Mudah-mudahan ke depannya. Amin. Saya kapal ferry saya. Kita usaha. Hitam sama hitam, merah sama merah. Sambungin ke power supply, dan biasanya kalau power supply besar itu kan dayanya bisa kita atur berapa. Nah biasanya mainnya itu 12-13 ampere. 12 sampai Bisa on ini, Mbak ya? Bisa. Ya, Ini belum ini dipasang. kita pasang 12 sampai ini tadi berapa deh? 12 13 sih. tinggal dijepit saja Bapak. Oh iya iya. Ambil kelingkingnya dulu. Saya karena tidak disampaikan tadi bagaimana ada di sana. Yang Jadi paling supaya bagus fokus. Lele ini kalau dilengkap langsung didudukan ini Iya. barang jadi enak. Langsung Oke. Bapak sudah dipasangkan ini. Ini Langsung dipasangin is okay. dudukannya aja. Saya pasang dudukannya. Oh, Ya iya. saya satu dulu. Bagaimana saya satu dulu? Ya. Nggak apa-apa. Tidak, lanjut itu. dibuka Nggak dulu. apa-apa, nggak apa-apa, dibuka saja. Sabar tuh, saya mau nanya dulu. Iya. Jangan dulu saya satu dulu. Kalau ditanya, kenapa fungsinya sebenarnya? Ini power supply Supply, juga. power supply-nya. Hmm. Cuma saya kan Jangan. karena cewek gitu bawa power supply yang gede kan ada keberatan, makanya saya bawa punya saya sendiri. Bapak punya ini? Iya. Saya dari ini. Nggak ada. Ini punya saya sendiri, bukan saya makanya kira alat. bagian dari Tapi alat. kan saya sudah katakan kalau alat ini tidak termaksud dengan power supply. Nah, ini boleh kita beli saja kalau Harus beli Pak, bukan kita beli. Saya harus beli. berarti kita beli sendiri itu. Tidak bisa dioperasikan. Iya. Tidak, yang penting itu Kecil sih, Pak. 12 Ini
12 ampere. 12 sampai 13 ampere. Bisa nggak sana? Nanti pesan Karena sama di bapak. keterangan itu kan menggunakan 12 watt. Dan kita sekarang 12 ampere. 12 ampere. Kan kita sekarang lagi mau praktek, bukan pelaksanaan di lapangan. Pertanyaan saya, ketika tidak ada, bisa nggak kalau saya nyambung langsung ke aku misalnya? nggak bisa kalau Nggak aku bisa ya? tegangannya kan Harus ada. takutnya iya, makanya harus pakainya power supply. Pantas Harusnya dinasnya itu kemarin belinya yang langsung input power supply. Disampaikan dulu. Tapi kalau beli yang power supply yang besar Tapi ini ada nggak ada setelannya ini ampere. nggak ada. Sudah Dia langsung otomatis. paten. Kalau kita beli kan ada setelannya. Ini dulu ini. Itu kan tinggal kita beli Nanti sekitaran. kita ini aja tinggal diputar aja kok Itu gampang. saya sudah pasang gunanya. Pasang telinga. Ini yang saya tidak tahu apa gunanya ini. Itu tadi Tiangnya. Nah, dudukannya ini saya tidak tahu. Oh, tiangnya itu. Kursinya. Kan baru kalau GPS lama kan ada begininya toh. Iya. Cuma ininya ada, enggak ini Aduh ada. kebalik. Tidak apa-apa, namanya latihan kita inti dari itu. Kita sudah kan. Ini namanya GPS antena duduk. Dia kirim begini aja karena Nanti akan muncul GPS antena gantung. Kualat. Sudah saya. Saya juga Yang merasa yang belum, saya sudah. itu kita tamu juga, Tidak. di situ, Pak. Saya juga Biasanya kalau supply Maunya tulis buku tamu, anggotanya semua, anggotanya semua sebut-sebutkan, dosa minta tanda tangan semua. Lah. itu berapa ampere bisa? Bisa sampai berapa ampere? 30. Sampai 30 ya. Tapi Besar sih, untuk tergantung settingannya sih Pak. 12 ya. Banyak macamnya. Ya, pertanyaan saya lagi ini sudah keluar dari sini. Yang sana yang besar itu biasanya pakai berapa ampere? Kalau radar itu setahu saya 20 ampere ya? Oh, gitu. Berarti yang pakai besar, pakai yang besar sudah bisa ya. Berarti ada 20-an, berarti harus kita beli. Saya yang bertanya, ibu jangan tulis. Ih, kenapa kok? Saya yang bertanya, tulis lagi. Ada keterangan di sana. Ada dia punya buku manual. Jadi pertama dudukannya dulu. Oke, Dudukannya, sudah. yang kedua kita pasang antenanya. antenanya. Sudah langsung saja putar. Antena di atas. Ini dia punya. Ini tinggal lihat aja Bu, ini kan beda nih, ada 5, ada 8. Jadi kita lihat aja. 5 ya sini. Maksudnya 5 nih, maksudnya? Lubangnya di Oh, mana? iya, iya, iya. Ah, Bapak nggak bertanya lagi nanti. Bahaya teknologi kita ini. Mau lu bertanya, ini bisa pulang. Iya, iya, iya. Mah, kita bukan dengar Pak. Karena saya sudah bertanya Pak. Sampai salah colok. Misalnya bapak colok di lubang itu tidak muncul kan? Berarti ngupil. Ya, baru nanti kita sambungin ke power supply lagi. Oke, nyala. Bisa on ini. Bisa. Bagaimana caranya tadi? Benar ini. Gimana Pak? Tinggal diputar saja. Gampang banget ini Pak. Tidak bukakan saya. Ih, Bapak ini kita Tidak, belajar. saya belum paham. Iya. Bukan saja. Nah, mainkan istilahnya supaya adik supaya lebih lengkap. Saya baru lihat masalahnya. Saya juga bilang makanya tadi dari tadi saya bilang apa ini gunanya ini istilahnya. Oke. Itu melonggarkan, mengencangkan. Posisinya mau minta apa? Mau gaya ke sini. Fungsinya untuk memperkuat bentukan ini. Iya. Jadi ini kan bisa Oke. Sekarang katakan kalau saya kita lagi simpan di atas alat praktik ini. Kalau siswa bertanya misalnya, fungsi mengelit ke mutar filter ini apa ya? Sebagai apa? Akan berubah sini ya? Ini itu apa namanya kalau di heading Iya. kapal itu kan kadang nggak stabil. Iya. Ya. Jadi kadang miring kan, kadang miring ke listrik nanti ya. Oh, jadi kalau kita dalam keadaan lurus kasih lurus saja begini. Iya. Oh. Jadi Kalau saya gini Bu, ini kan makanya dibuatkan ini, kan bisa saja dipasang tuh. Dipasang misalnya pasang biru begini, tapi yang penting ini berdiri dulu. Oh. Jadi kalau misalnya biar di samping kapal kan Iya. ya, Ditempel ini dia. jadi bisa. Tapi dalam keadaan normal lu Tapi harus lurus. dia harus vertikal begini. Vertikal ya? Oh, iya. Karena kalau tidak dia enggak. Ini hanya karena di meja ini harus begini. Sesuai selera ini mau ditempel di mana? Jadi gini, kalau buat praktek sih menurut saya karena kita belum ada kapal ya ditaruh begitu. jadi posisi akuratnya harus lurus ke atas. Harus vertikal dia. Bagaimana tadi? Posisi Harus akuratnya? lurus. Kalau tidak lurus nggak bisa. Kalau tidak lurus bagaimana mau jadi? Tidak akan bisa jadi kalau lurus. Nah, ibu sendiri yang ceritanya. Sekarang kita coba on. Ini power. Ya. Power itu untuk menghidupkan dan
mematikan. Mana tukang Tukang urut. Nggak ada. Display itu untuk mengganti mode. Jadi ada beberapa mode nanti di sini. ganti layar? Ya, dim ini untuk kecerahan. Tinggal kita pencet dim ke atas untuk kecerahannya. Kontrasnya buat kiri kanan. Escape ini untuk keluar, enter untuk Masuk, iya, lanjut. Oh, menu oke. untuk oke, menu untuk tombol menu. Ini via kursor kiri kanan saja sih. Ini masih searching satelit ya. Ini membaca ya? masih membaca untuk Jangan GPS dipilih -nya. Pak, jangan sampai hilang Pak. Jadi bisa di sekolah di ruangan ya seperti ini. Bisa di ruangan. Kan hanya Nggak untuk perlu pembelajaran. kalau- Nah, dari yang lain kan biasanya harus di atas, harus di ini bisa. Tanpa antena tidak Bisa di dalam. Sama GPS plotter ini juga nanti nggak ada antenanya, jadi untuk GPS-nya sudah tertanam di alatnya. Wih, mantap.